El trueno retumbó sobre Bilbao como si el cielo vasco se hubiera partido en dos. Y en ese instante, mi hermana Laura me miró con ojos que no reconocí, ojos de una traidora. Raquel. No entiendes nada. Susurró. Pero su voz se quebró como el cristal bajo mis pies. Y entonces, el teléfono vibró en mi bolsillo. No con un mensaje de disculpa, sino con el número que ella misma me había enviado, el de él. El chico de la app que yo le había rogado que dejara atrás. Me llamo Raquel. Y en esa noche de julio, con el nervión hinchado por la lluvia torrencial, mi mundo se desmoronó en las sombras del casco viejo. Tenía 28 años. Un piso diminuto en el barrio de Abando donde las paredes olían a chacol y derramado y a sueños postergados. Y una vida que giraba en torno a mi trabajo como restauradora en el Museo de Bellas Artes. Bilbao. Con su acero y su niebla. Siempre me había parecido un refugio, un lugar donde las heridas del pasado se curaban con pinchos calientes y conversaciones en euskera susurrado. Pero Laura, mi hermana pequeña, de 24 años, acababa de irrumpir en esa ilusión como una pintada fresca en la fachada del Guggenheim, cruda. Imposible de ignorar. Todo empezó 3 semanas antes. En una de esas tardes eternas de verano donde el sol bilbaíno te engaña con su calidez falsa. Laura había llegado a mi piso con el rostro encendido. Los ojos brillando como las luces del Zorrozaurre. Raquel. Lo he conocido. Dijo, dejando caer su bolso sobre la mesa de la cocina. Se llama Alex. En la app. Es. Perfecto. Yo. Removiendo una olla de marmitaco que hervía con patatas y bonito fresco del mercado de la Ribera. Levanté la vista con esa punzada familiar de preocupación materna que siempre me asaltaba con ella. Laura era mi sol. Mi sombra, huérfana de madre desde los 10. Criada por un padre ausente que prefería las tabernas de Portugalete a las cenas familiares. Yo había sido su ancla. Su confidente. La que le vendaba las rodillas raspadas y le explicaba por qué el amor no siempre venía envuelto en promesas. ¿En la app? ¿Otra vez? Respondí, intentando sonar casual mientras echaba un chorro de vino blanco al guiso. Laura se rió. Ese sonido ligero como el viento del bocho. Y sacó su teléfono. Mira. Mira sus fotos. Es guapo. ¿Verdad? Pelo corto. Sonrisa torcida. Trabaja en un taller de motos en Santurtzi. Dice que le encanta el cine de Berlanga y que odia el fútbol como yo. Deslicé el dedo por la pantalla, un perfil anodino. Fotos borrosas en las que Alex posaba con una cerveza en la mano. Fondo de mar Cantábrico. Algo no encajaba. Las palabras eran demasiado pulidas. Las anécdotas demasiado vascas. Como si estuviera recitando un guión de una película de Medem. Laura. Cariño. ¿Has hablado con él en persona? Las apps son un nido de mentiras. Recuerda lo de aquel tipo de hecho que resultó ser casado. Ella se enfurruñó, cruzando los brazos sobre su camiseta de chelmiras con un estampado de la Virgen de Begoña. Siempre lo mismo contigo. Raquel. Eres como una abuela de las arenas. Solo hemos chateado. Pero es diferente. Me escucha. Me hace reír. Insistí. Suave al principio. Luego con más urgencia. Le conté de mi propia decepción, el novio de la universidad que me dejó por una turista escandinava. Las noches en las que me preguntaba si el amor era solo un pincho de chistorra. Sabroso pero efímero. Déjalo. Lau. Bloquéalo. No mereces otro fantasma digital.
Pero ella negó con la cabeza. Y en sus ojos vi el desafío. El hambre de algo que yo no podía darle, la libertad de equivocarse sola. Aquella noche. Después de que se fuera tambaleándose hacia su piso en Deusto. Con el estómago lleno de mi marmitaco y el corazón rebosante de ilusiones. Me quedé sola con el zumbido del ventilador y un nudo en la garganta. ¿Por qué me importaba tanto? Porque Laura era todo lo que tenía. Nuestro padre. Un pescador endurecido por las tormentas del Abra. Nos había dejado un legado de silencios y deudas cuando se marchó a remar en un barco que nunca regresó. Yo había sacrificado becas en Madrid para quedarme en Bilbao. Para criarla. Para ser la hermana que pintaba murales en las paredes de su habitación con escenas de chiquiteo eterno. Y ahora. Este Alex amenazaba con arrastrarla a un abismo que yo conocía demasiado bien. Al día siguiente. El mensaje llegó como un rayo en cielo despejado. Si tanto te preocupa. Habla tú con él. Te mando su número. Quizás te convenza. Adjunto, 10 dígitos. Un emoji de guiño. Mi pulso se aceleró. ¿Era una broma? ¿Un reto? Miré el teléfono como si fuera una bomba de relojería. El vapor del café matutino empañando la pantalla. ¿Qué demonios? ¿Laura? Tecleé. Su respuesta fue inmediata, prueba. A ver si eres tan lista como crees. Reí. Nerviosa. Pero algo en mí se removió, curiosidad. Quizás ira. O tal vez. Sin saberlo. El comienzo de una grieta en mi armadura. Lo llamé esa misma tarde. Desde el banco junto a la Riaga. Donde los turistas fotografiaban el teatro como si fuera un souvenir. Hola. Alex. Dije. Voz firme como el hierro de los puentes bilbaínos. Una pausa. Luego una voz grave. Con acento de Baracaldo, sí. ¿Quién es? Le expliqué. Torpe. Que era la hermana de Laura. Que estaba preocupada. Que las apps eran un engaño. Él se rió. Un sonido ronco que me erizó la piel. Vaya. La protectora. Tranquila. No soy un lobo. Solo un tipo normal que odia las mentiras. Hablamos media hora, de la lluvia que ahogaba el verano. De los conciertos en el Café Anzokia. De cómo el pincho de rabas en el Víctor era el mejor antídoto contra la soledad. Colgué con una sonrisa tonta. El corazón latiendo al ritmo de las gaviotas sobre el estuario. Pero no paró ahí. Los mensajes empezaron inocentes, tu hermana es genial. Pero tú. Tienes una voz que hipnotiza. Yo respondía con sarcasmos. Probando sus límites. Pero él devolvía con anécdotas que me atrapaban. Una noche. Después de un turno agotador restaurando un lienzo de Zuloaga con grietas que recordaban mis propias fracturas. Me invitó a un café en el Café Iruña. Solo para demostrarte que soy real. Dijo. Dudé. El orgullo chocando contra la intriga. ¿Qué daño podía hacer un café? Fui. Con el pelo recogido en un moño desordenado y un vestido negro que olía a trementina. Allí estaba. En una mesa junto a la ventana, alto. Delgado. Con una chaqueta de cuero gastada y una sonrisa que cortaba el aliento. Pelo corto. Negro como la noche bilbaína. Ojos verdes que brillaban bajo la luz tenue. Raquel. Extendió la mano. Y al tocarla. Sentí un chispazo. Como si el nervión hubiera saltado su cauce. Hablamos hasta que el camarero nos echó. De todo y de nada, de cómo Bilbao se reinventaba con el Guggenheim,
pero seguía siendo un pueblo de marineros. De los secretos que guardan las rías. De amores que se escapan como humo de un fogón. Al despedirnos, me rozó la mejilla con los labios. Un beso casto que me dejó temblando. Dile a tu hermana que no soy tan malo, murmuró. Pero en ese momento, no pensé en Laura. Pensé en mí. Las semanas siguientes fueron un torbellino. Mensajes a medianoche. Paseos por el campo de volantín donde el viento traía ecos de boleros antiguos. Cenas en sidrerías ocultas donde el chacoli fluía como confesiones. Alex era un enigma, hablaba poco de su pasado. Desviaba preguntas con chistes sobre el Athletic o sobre cómo el euskera era el único idioma que podía maldecir con poesía. Yo, que siempre había sido la racional. La que restauraba cuadros rotos pero no corazones. Me dejé llevar. Con Laura. Mentí por omisión, lo convencí de que te dejara en paz. Le dije una noche por teléfono. Mientras Alex me esperaba en la puerta con una rosa robada del parque de Doña Casilda. Ella rió. Aliviada. Sabía que lo arreglarías. Hermana. El secreto me carcomía. Pero el beso de Alex bajo la luna del malecón lo silenciaba todo. Hasta esa noche de truenos. Habíamos quedado los tres por insistencia de Laura. Que había notado mi distancia en una taberna cerca del mercado de la Ribera. El aire olía a tormenta y a fritanga. Las mesas pegajosas de sidra derramada. Laura llegó radiante. Con un vestido floreado que le había regalado yo en su último cumpleaños. Alex. Llegó tarde. Con la excusa de una avería en el taller. Cuando entró, el mundo se detuvo. No era Alex. Era ella. Alexa. Pelo corto. Chaqueta de cuero. Pero los ojos. Esos ojos verdes que me habían robado el aliento eran los mismos. Solo que ahora, sin la sombra de la mentira, brillaban con pánico. ¿Qué coño es esto?, gritó Laura. Su voz rompiendo el murmullo de la taberna como un plato astillado. Yo me quedé petrificada. El vaso de calimocho temblando en mi mano. Alexa, o Alex, bajó la vista. Las manos crispadas sobre la mesa. Lo siento. No quería. Pero las palabras se ahogaron en el caos. Laura se levantó. Derribando la silla. Lágrimas furiosas surcando su rostro. Me dijiste que era un chico. Todo este tiempo. Yo. Atónita. Balbuceé, Laura. Espera. Pero ella ya corría hacia la puerta. El vestido ondeando como una bandera de rendición. La seguí bajo la lluvia. El agua empapándonos como un bautismo cruel. Es una mujer. Sollozó Laura contra la pared de piedra del casco viejo. ¿Y tú? ¿Tú lo sabías? Negué con la cabeza. El corazón hecho trizas. No. Lau. Te juro que no. Pero en el fondo. Una verdad más afilada me cortaba, lo había sentido. Esa electricidad. Esa ternura que no encajaba en los moldes que yo misma me había impuesto. Toda mi vida en Bilbao. Con sus mujeres fuertes y sus amores discretos. Me había susurrado que el deseo no tenía género. Pero el miedo a ser la hermana rota. La que no encajaba en el Bilbao conservador de las misas en la catedral y las familias de Santa María, me había cegado. Alexa nos alcanzó. Jadeante. El agua pegando su camisa al cuerpo. Por favor. Escuchen. Su voz era la misma. Ronca y urgente.
pero ahora cargada de un peso que no había visto. Nos llevó a un portal cercano, bajo el saliente de un edificio del siglo XVII, donde la lluvia martilleaba como un tambor fúnebre. Allí, entre sollozos y truenos, confesó todo. Se llamaba Alexa de verdad. Nacida en un pueblo de interior. Las Encartaciones. Donde ser lesbiana era un secreto más pesado que las minas abandonadas. En la app. Había fingido ser hombre para protegerse, las chicas como Laura. Como tú. Raquel. No buscan complicaciones. Quería amistad. Al principio. Pero con ella. Con vosotras. Se convirtió en algo más. Sus ojos se posaron en mí. Y el mundo se inclinó. ¿Ambas? ¿Un triángulo de mentiras tejidas en chats y besos robados? Laura se derrumbó, golpeando el pecho de Alexa con puños débiles. Me usaste. Nos usaste. Yo la abracé. Mi hermana pequeña temblando en mis brazos. Mientras Alexa retrocedía. El rostro surcado por lágrimas que se mezclaban con la lluvia. No era uso. Era miedo. Miedo a que me odiaran por lo que soy. El trueno iluminó su cicatriz en la ceja. Un recuerdo de una pelea en una fiesta de la Astenagusía donde había defendido a una amiga de insultos homófobos. En ese momento. La odié. La odié por el dolor en los ojos de Laura. Por el espejo que me ponía delante, yo. Que había negado mis propios susurros internos. Atraída por mujeres en las sombras de las sidrerías pero siempre huyendo hacia hombres seguros y predecibles. La noche se estiró como una goma a punto de romperse. Regresamos a mi piso en Abando. Las tres empapadas y mudas. El silencio más pesado que el agua que goteaba de nuestras ropas. Laura se encerró en el baño. El sonido de sus llantos ahogado por el chorro de la ducha. Alexa y yo nos quedamos en la cocina. El reloj marcando las horas como un verdugo. Raquel. Lo que sientes. Lo vi en tus ojos desde el principio. Murmuró ella. Sentándose en la encimera con las rodillas contra el pecho. No eres solo la hermana protectora. Eres. Como yo. Sus palabras fueron un puñal, dulce. Letal. Porque sí. Lo era. En Bilbao. Ciudad de transiciones del gris industrial al brillo del titanio. Yo había transitado mis propios abismos. Amigas de la facultad con besos robados en el metro de Santuchu. Una ex en Donosti que me había roto el corazón con su mudanza a Barcelona. Pero siempre lo enterraba. Bajo capas de rutina y lealtad a Laura. ¿Por qué nos hiciste esto? Pregunté. Voz quebrada. Ella se acercó. Su mano rozando la mía. Y por un instante. El calor de su piel disipó el frío. Porque en esta ciudad. Amar a quien amas es una revolución silenciosa. Y yo. Yo quería ser parte de la tuya. La besé entonces. No por rabia. Sino por necesidad, un beso salado de lluvia y lágrimas. Que duró lo que un suspiro antes de que Laura abriera la puerta del baño. El grito de mi hermana fue el primero de muchos. Fuera de aquí. Chilló. Envuelta en una toalla. El rostro pálido como la espuma del Cantábrico. Alexa se marchó sin una palabra. Su silueta disolviéndose en la noche bilbaína como niebla matutina. Laura y yo nos quedamos solas. El piso convertido en un campo de minas emocionales. Esa noche. Hablamos hasta el amanecer, de la traición de Alexa. De mi propia ceguera. De cómo el amor. En su forma más pura,
Siempre trae dagas ocultas. Te quiero. Raquel. Pero duele. Sollozó ella. Acurrucada en mi regazo. Lo sé. Lau. A mí también. Los días siguientes fueron un purgatorio. Laura se refugió en su piso de Deusto, respondiendo mis mensajes con monosílabos. Mientras yo vagaba por Bilbao como un fantasma, el Guggenheim con sus curvas imposibles recordándome las mentiras retorcidas. El Arenal con sus casetas de feria vacías evocando promesas rotas. Intenté contactar a Alexa, un mensaje. 2:10. Pero el teléfono devolvía silencio. En el taller de Santurtzi. Me dijeron que no había nadie con ese nombre, era un fantasma. Al fin y al cabo. Pero los fantasmas regresan. Una semana después. En una exposición en el Azcuna Centroa sobre arte queer vasco. La vi. Estaba sola. Admirando un lienzo de Itziar Ocariz con figuras entrelazadas en rojo y negro. Mi corazón dio un vuelco. Alexa. Dije. Voz ronca. Ella se giró. Los ojos enrojecidos. La cicatriz en la ceja como una firma de batalla. Raquel. No esperaba. Nos sentamos en un banco del atrio. El bullicio de la gente como un telón de fondo lejano. Habló entonces. Sin filtros, de su infancia en un pueblo donde las bodas eran hetero y los amores prohibidos se susurraban en los prados. Fingí ser Alex porque así podía acercarme. A Laura primero. Por su dulzura. A ti. Por tu fuerza. Pero lo arruiné todo. ¿Por qué nosotras? ¿Por qué no dijiste la verdad desde el principio? Pregunté. Las manos temblando en mi regazo. Ella suspiró. Mirando las vigas expuestas del edificio como si buscaran respuestas en el acero. ¿Por qué en Bilbao? Ser lesbiana es como nadar contra la marea del Nervión, emocionante. Pero agotador. Vi en Laura una vulnerabilidad que me recordaba a mí misma. Y en ti. Una pasión contenida. Como esos cuadros que restauras, rotos, pero bellos en sus grietas. Sus palabras me desarmaron. Por primera vez. Admití en voz alta lo que había negado, siempre lo supe. En el fondo. Que el beso en el malecón no era de hermana protectora. Que te deseaba como mujer. El beso que siguió fue diferente, lento. Exploratorio. Cargado de la urgencia de lo prohibido. Bajo las luces de la Azcuna. Con el eco de risas ajenas. Nos besamos como si Bilbao entero nos observara. Pero la euforia duró poco. Un mensaje de Laura vibró en mi bolsillo, estoy en el hospital. Accidente en moto. Ven. El mundo se oscureció. Corrí por las calles mojadas de Bilbao. El Guggenheim un borrón plateado. El puente Zorroza un salto al vacío. En el hospital de Basurto. Encontré a Laura en una cama. El brazo escayolado. El rostro magullado por una caída tonta, una moto prestada. Una curva traicionera en la carretera a Sopelana. Fue Alexa. Murmuró al verme. Ojos febriles. ¿Qué? La vi antes del accidente. En el taller. Me dijo que te quería. Que todo era por ti. Que yo era solo un puente. El odio en su voz era un veneno que se filtraba en mí. Reacción. Venganza. Corrí de vuelta a la Azcuna. Pero Alexa se había ido. Dejando solo un papel con su dirección real, un ático en el ensanche. Con vistas al estuarí. La confronté esa misma noche.
bajo una luna que sangraba plateado sobre el agua. ¿Le dijiste eso a Laura? Grité, golpeando la puerta hasta que abrió. Despeinada y vulnerable. Que eras un puente. ¿Cómo pudiste? Ella palideció, atrayéndome adentro. El piso oliendo a café quemado y a soledad. No. Raquel. Le dije que la quería como amiga. Pero que mi corazón. Mi corazón es tuyo. Ella malinterpretó. Oyó. Dios. Todo es un lío. Nos gritamos entonces. Palabras como chacolis derramados, acusaciones de manipulación. De cobardía. De amor egoísta. Me traicionaste. Sollocé. A las 2. Alexa cayó de rodillas. Lágrimas surcando su rostro. Te amo. Raquel. Pero si eso significa perderte. Prefiero irme. Bilbao es grande. Pero no para nosotras tres. El dilema me partió en dos. Elegir entre mi hermana. Mi sangre. La que había sido mi mundo entero. Y esta mujer que había despertado en mí un fuego que no sabía que ardía. Pasé noches en vela. Caminando por el paseo de Uribitarte. El río como espejo de mis dudas. Laura. Desde su cama de hospital. Me suplicaba, olvídala. Somos tú y yo contra el mundo. Pero en sus ojos. Vi el dolor de la traición. No solo de Alexa. Sino de mí, por haberla dejado de lado en mi propio despertar. El clímax llegó en la Astenagusía. Cuando Bilbao estallaba en fuegos artificiales y chupins que iluminaban el cielo como confesiones. Laura. Ya de alta. Insistió en una cena familiar en la sidrería del padre. Un ritual que no rompíamos nunca. Pero yo invité a Alexa. Para cerrar esto. Dije. La mesa estaba tendida con chuletones sangrantes y botellas de sidra. El aire cargado de humo y resentimiento. Laura llegó con una sonrisa forzada. Pero al ver a Alexa, el vaso se le resbaló de la mano, astillándose como nuestro lazo. No puedo, exclamó, levantándose. Tú la elegiste a ella sobre mí. Las palabras fueron un trueno peor que cualquier tormenta. Alexa intervino. Voz temblorosa, Laura. Por favor. No fue elección. Fue verdad. Pero Laura corrió afuera. Hacia la plaza donde los gigantes danzaban en procesión. La seguí. El corazón en la garganta. Mientras los cohetes estallaban sobre nosotros. Laura. Espera. No es sobre elegir. Es sobre ser yo misma. Ella se giró. Rostro surcado por lágrimas que brillaban como chispas. Pero yo te necesitaba. Después de todo. Me dejas por ella. La mentirosa. En ese instante. El mundo se clarificó. No era traición, era crecimiento. Abracé a Laura bajo los fuegos. Sus sollozos mezclándose con el estruendo. Te quiero más que a nada. Pero no puedo vivir a medias. Alexa. Ella me hace completa. Alexa se acercó entonces. No como rival. Sino como aliada. Extendiendo la mano a Laura. Lo siento. De verdad. Déjame demostrarte que no soy el puente. Soy. Solo alguien que quiere ser familia. Laura dudó. El orgullo chocando contra el dolor. Pero al final. Tomó su mano.
No fue perdón instantáneo, las heridas vascas sangran lento. Pero fue un comienzo. Sentadas las tres en un banco del Arenal. Con el estuarí lamiendo las orillas y Bilbao celebrando su caos eterno. Hablamos. De secretos. De miedos. De amores que no encajan en apps o etiquetas. Alexa contó su historia completa, el rechazo familiar. Las noches en bares LGTB de la calle Ledesma. El anhelo de una vida auténtica en una ciudad que, pese a su modernidad, aún guardaba tabúes en los rincones. Meses después, el otoño pintó Bilbao de ocre y gris. Y las grietas empezaron a sanar. Laura conoció a una chica en un taller de cerámica en el Campo Volantín, una historia limpia. Sin apps ni disfraces. Alexa y yo nos mudamos a un piso compartido en Indautxu, con vistas al funicular de Archanda, donde cada amanecer era un recordatorio de que el amor, como el Nervión, fluye sinuosas pero imparable. No fue fácil, discusiones por celos residuales. Noches en que Laura nos visitaba con pinchos y resentimientos a flor de piel. Pero en la Navidad de ese año, alrededor de una mesa con cordero asado y canciones en euskera, levantamos las copas. Por las verdades que duelen, dijo Laura. Y en sus ojos vi no solo perdón, sino orgullo. Bilbao, con su acero forjado en fuego y su alma de mar, nos enseñó que las traiciones son solo preludios a la autenticidad. Yo, Raquel, ya no resto cuadros rotos, ahora junto las piezas de vidas entrelazadas. Y en las noches de lluvia, cuando el trueno retumba, abrazo a Alexa y pienso en mi hermana, en cómo un número equivocado nos llevó al hogar verdadero.